Yeah, we're just waiting for you. Maybe getting changed. Yeah. Okay. Sorry, could you just go back one step, please? Everybody back one step. Once more, please. Once more. Please, on the right hand side. One step. Stop there, here. Stop there. Didn't see you. So just one step back here, please, as well on the right. One step back, please. Okay. He's on next. He's on down. Can you all move back, please, from this memorial? Move back, please. Oh, sorry, you got camera. Good afternoon, everybody. If everybody could kindly push right back 2 or 3 steps, because the standards will come right down, including these need to be away from the standard, please. Yeah, just so the standard can come down. Okay, so the standard will come round about here. You can push back. No problem. No. Stand about. Harry, stand it. Sorry. No, you're the main man. You've got to do what you have to do. Can I put my camera up? Are we all in the right place? I think so. Good afternoon, everybody. Good afternoon, everyone. Lieutenants, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a great honour to welcome you all to my hometown of Bradford. And it is with great pride I welcome you all here today for the unveiling of the Commonwealth Memorial. Thanking people of all Commonwealth nations, not just those who fell on the battlefield, but also those who played their parts on the home front, and those who returned to build us all a better future. This is an exceptional year for Bradford, and from the bottom of my heart I would like to say a huge thank you to everyone who has helped to make this happen. Thank you. Please now welcome the World War I Society. My message is very short. In 1922, when that war memorial behind you was unveiled, it was to remember the 37,000 men from Bradford who served in World War I. It's such a wonderful day today to know that we're also going to have, in this same remembrance column, a memorial to all those from the Commonwealth who served in both World Wars. 30-something thousand, we suddenly moved to how many? Thousands and thousands.
Thank you very much. Okay, here it comes, the unveiling. Now we're going to have the reading of the Ode of Remembrance by Azim. We need to be able to dip. You just push back slightly so the just so this can come down. Okay. They shall not grow old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. We will remember them. We will remember.
for your tomorrow, we gave our today. Order. Lord Lieutenant of West Yorkshire, Lord Lieutenant Ed Anderson, CDE. Veterans. I invite anybody else who'd like to lay their roots. We now invite the multi-faith friends, first of all from Imran, Kerry, Azim. I'm going to recite a passage from chapter 8 of the glorious Quran. Remember when you were an oppressed, few in the land, afraid of being wiped out. God Almighty gave you protection and strengthened you with His help and provided you with wholesome victory. He provided you with things you might be thankful. Believers, do not betray God Almighty and the Messenger knowingly, nor be disloyal to your trust. And know that your wealth and children are a test, and that Allah has a great reward which you may not see. Believers, if you are mindful of the Lord, He will give you the standard to judge between right and wrong, and He will overlook your shortcomings and forgive you, as Lord Almighty is the most gracious in His favors. I would like to dedicate a special prayer to the Muslim soldiers who fought and sacrificed their lives for our freedoms. And this is the prayer, chapter 1 of the Quran, that we traditionally offer at such occasions.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. This is a prayer from the Hindu scriptures that we use on occasions like for peace in the universe and for humanity in everywhere. Om Yo Shanti Rantarikshagam Shanti Prithvi Shanti Rap Shanti Roshadaya Shanti Vanaspataya Shanti Vishvedeva Shanti Brahma Shanti Sarvagam Shanti Shanti Reva Shanti Samha Shanti Redhi Om Shanti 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 Om. Let there be peace, peace and peace. ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਉਹਦੇ ਆਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕੁਮਾਰੀ ਜੀਓ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰਾ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸਭ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਾ ਜਾਣੇ ਮੇਰਾ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ ਪ੍ਰੰਗਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੇ ਹੋਏ ਸਹਾਏ। ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ ਜਿਸ ਵਿਠੇ ਸਭ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਆ ਘਰ ਨਾਲ ਧਿਆਏ ਧਾਏ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਣਾ ਜਿਸ ਸਹਾਇ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਉਹ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਣਾ ਜਿਸ ਸਹਾਇ। ਦਸਵਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਿੱਚ ਜੋਤ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਾਸ ਦਰਸ਼ਨ ਦਾ ਧਿਆਨ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਾਂ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇਹ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੀ ਮਾਣ ਗੁਰੂ ਦੀ ਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਂ ਡਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓੜ ਦੇ ਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹ ਆਪ ਜੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹਰ ਜਾਣਦਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰਨਾ ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਮਹਾਵਾਕ ਹਨ ਦੇਹ ਸ਼ਿਵਾ ਵਰ ਮੋਹ ਇਹ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮ ਤੇ ਕਬੂ ਨਾ ਕਰੋ ਅਰ ਸੋ ਜਬ ਜਾਏ ਲਰੋ ਨਿਸ਼ਚੈ ਕਰ ਆਪਣੀ ਜੀਤ ਕਰੋ। ਇਹ ਮਹਾਵਾਕਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਸਰਬਤ ਜੀਓ ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਕਰਨਾ ਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਵਿਸ਼ਵ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਸੰਗੜੀਆਂ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹ ਯਾਦਾਂ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸਭਨਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਹਨ। ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਸੀ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਪੂਰਨਿਆਂ ਤੇ ਚੱਲ ਸਕੀਏ। ਸੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਰਤਾਉਣੀ ਸਾਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲੋ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਆਪ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਨਾਮ ਤੇ ਆਵੇ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। As we continue with the prayers and the recitations that would have been used at the funerals of fallen soldiers, sailors, airmen in the wars, I invite anyone who would like to join me in saying the Our Father, the Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. We invite the Lord now to give closing speeches. Show your face. She's our honorable MP. We want this unveiling of the Commonwealth War Memorial to be not just a moment of ceremony, it is a heartfelt tribute to the courage, dedication
and unwavering spirit of these brave men and women who fought for our freedom. I want to thank everybody who's made this possible here today, establishing this Commonwealth War Memorial, and all you for having attended here today, showing how seriously we take this and how we commit ourselves to these people who've gone before us. And importantly, we need to thank those who have gone before us and who lost their lives so that we might live in peace and freedom. And with that, we will close with the national anthem. Thank you. Gary, stand up. Lieutenant, Merné, distinguished guests, ladies and gentlemen, thank you very much and have a safe journey home. I still have to stop myself from saying her and quit. चलें